Buen día, aquí está chent, qué tal plantat? Dimpués d'una operación e fer casa muda d'o puesto de treballo, ya estoi con vusatros e aspero que pa cutio. Agora sí, reprenemos es vídeos sobre lo nuestro dreito civil e continaré con a obra de Vidal de Canellas, Es fueros d'Aragón e la suya organización. Fez acordanza que en o zaguer vídeo tos parlaba d'es fueros de Vidal de Canellas, la compilación mayor e la compilación minor. Pos agora tos parlaré de cómo yeran organizatas. Ambas dos constaban de nueu libros, seguindo la linia d'organización que teneban toz es codigos meyevals. En istes fueros se reculliba tot l'ordenamiento churidico aragonés, mesmo normas civils, normas penals, normas administrativas e unatras normas d'as Corts aprebatas con lo rei. Las normas civils las podemos trobar mas que mas, d'una manera fragmentata, en es libros segundo, tercero, cuarteno e quinto. Las normas referents a contratos e obligacions foron abandonatas poquet a poquet e seguindo